20 майда Ағбандағы Чиңіс культура кінінде пос холынаң иділген тоғыстарның кӧзіде дее азылды. Ол чайаачы марығның салтары полча. Аны культура учреждениезі, городтағы школа, олған садтары, ортымах профессиональнай, пӧзік ӱгредіг заведениелері аразында ӱзінҷі чылы иртірче. Пӱӱл хазнада театр чылы таныхталчатханда, марығны аннаң ох палғалыстырғаннар. Кӧзідіг марығ адалча «Чиңіснең хада театрны ойнапчабыс». Марығ араласчылары хайдағ ла сағыстарнаң ӱлеспееннер. Республикадағы театрларны чайап салтырлар. Оларның тӧстегҷілері дее таныхтал партыр. Маскаларның аймағы, сценада турғызылған ойыннар, оларның матырлары тимнелтір. Уғаа сіліг тоғыстар, аймах материалнаң тузаланып, устарын кӧзіт пиргеннер олғаннарнаң улуғлар, иң кічіглері 5 ле частығлар. Улитазың 46 час толдыр салған. Че хайди таныхтааннар «Арға мӧрей» тӧстегҷілері, паалағ пирілген ӧӧнінде палаларның тоғыстарына. Кічігдең ала андағ хайығ салза, пала уламох кӱстенер пасха даа киректерді позын чахсы сарин кӧзіт пирерге. Пу чапсых кӧзідігнең город чуртағҷылары паза аалҷылар 14 июньға теере танызып алар оңдайлығлар. Кірері тикке.